Dongka muka malong hirjir ki hir kachipati padupon. La constituency LA constituency Nili balong APHLC atum vote kachila kha mai kang. Athema non ke muni tum tini Koilamatia Havar Borjan ASDC aro kimi kiseng. Dikrut sarpo aboha nanglitom anamjum hekpen mesen kijuason longiji kilongji ason among lake phagok kiup phagok slice fry phagok kipi phagok kimong langok kiup langok fry vook kimong vook han pendanglok hantu mehek kangmoy kalangdang hanserong han pendanglok chomisen ason longiji lapenan parta ajo ka bhaje aphan AC room warsai lapen jongsi kumatnia hem birthday party marriage party pendanglok kapre ka saya hut kinangji pusetami longiji kahumri damnang jadim lake dongmoka lapen contact number ke laber ki pihenlo lasinani tum humri damra choranesan choramitha dikrut sarpo abohalong Pini karbiang long life Adap Abirta long pen nilisa mijir bon kilingpi nonar jui tha birtang tom pen Ove kimia long lamet achili kirik buathepi en ponsi phongnia phong dongka mukam hirbang amai tumpen patirpi ponsi dongka mukam cane and bamboo training center long hirjir kachepati sai kiring pon Dhaniram long hangpen ingpu pidunsi bangso hirjir ki hiramai kachepati ponamai long kachopha aluhi tum boleswar hanse samson inti rupsing inti icon timungpi jitu terang Ra inti mansing teron ramen inti biren hanse welsing hanse pon teron atum pendang lok penang an hirbang atum chitonglu Klim sumaratum hirjir ki hirla pen hirjir ke tok kachepati charne judde penati uthot mai pisetame ingi pon Maya long kachito dun alu hi tumpen jasmet ove kimia tuma phan la pen klim sumaratum phan la pusona ning kaparung pon thega sai ke deng thek la pen dongka mukam hirbang hira mai tum phan choro re jawje lapen eprang ki bang jilangar ni sitame la ansu se ka paman pon thu thek chia phan nang chirap chitu dun ber ji pusi ning ba thepo bangso hirjir ki hir ka chapati lo ki hir ke thek nai anong e bong mir terang pisi chipalong dun lapen hirjir ke tok thek nai anong e ke dhaniram teron si chipalong pon ma bong mir terang pi nang pini ko pi hirjir se daga chapati dun lo ching thur jali na hirjir angke na ke haidun ko anang deng lo first ke ching siang deng se haidu nang rong an lo kam nang non prohi bong pana class ang deng long lo class 3 ko na school lo kam hirbang amai kibi pona lambang ke laphen lo ningkan suri hini rakre sirkya paningkan engdeng isi dongkam hirbang amai bipon lo hala so ahut nitum theklong lo lim somaratum tame akethia tum tame hirjir ki hir yang cepati dunatum topik laso ajoine komani tumake non api theklong ningkan siang bong si tame mani baka methang hirjir cheponda theklo amethang tumung tu tok theklo laso ke mang pen sin nilutum ini garong piklo hala so ang thek ke theklong pen la son thak si non engdeng hini dongkam hirbang mai bilo blote an so se klim somaratum tame akethia tum tame na chitong tu pen khot an so se bidi sore thekser atum long pen long dun pu la pen an so se ame thang tame la met nam chong khai aphan kaching hon thek ji aphan aja kong che long dun pu ka ke mang ban si engdeng hini dongkam hirbang mai ban ke nilitum dipon dongka mukam pen wiki be karbiang long live Longpli Assembly constituency longta APHLC tumsi hailapo lasi Congress BJP tum hai he ke APHLC long nangdun lapsi ke melo pusi jai kathar kaningje kapre ka song tum pregjam constituency long non hejong kapadu pontang Assam Assembly kili kahut ko ansi vote ke long jime me ma phutha kachila kha kapadu pon ason thot si APHLC song hin penta kedam tangjang mini phai creep ho arni nilip constituency long vote kachila kha mai padu pon Sanglang ke hadalong kapadopon bangsu vote kachila kha mai kang nia hut APHLC rap mai phu Rajesh Tisohin pensi mai chepahim phu po lapen aluhiaman pen APHLC mai phu mate dipu LAC pen ki thurdona bang phu je ai kathar bokajan LAC pen ki thurdona bang phu senson teron lapen ke ongdung APHLC tiri pialong kachirap duna bang phu tum chitongdun
mai long nilip constituency lo APHS ya tumpen ko ansi vote ke long jimi me ma phuthak kachila kha padu bonsi kebang jilangar ni APHS ya songa ja kong ansu se kapang tang ponjia phan je than chimum padu bo la so hu ja kathar pherang kya tuma thengno kaning je ke longpli assembly constituency long ka APHS ya tumsi hai labji la si congress BJP ya tum hai he ke APHS ya song long le nang tum lab noi pusi ningje po la constituency LA constituency plita APHLC si hai labji athema non ke muni tum chini lo e det se ke cherai ba prang ni e det la pen e long le e havar long le avete detta do thek muni ta avete detta do thek anga non ke ituma muni a khai ke ha 1951 hot ke 88% non ke 44% la ke BJP Congress atum si ke claim ke chok che posi la puson itum phan na pivira na tu pon ang pon rong lo bang a khai phan pe wang varet lo hala tum phan pe wang long nang ne pulo hala tum phan long le ra pinang ne pul sakuri ta pinang ne pusi siksidul long ke tok seta lang litum ke la siksidul lam ta kroi tu the det lo an ke ilitum karbi la pe ing long ara tum phan ka pivira kam si alang litum claim bom lo la salam ke ilitum rat atum non ke chini lo rong betheta la si vir vedet nang ye pot si non ke thur pak lo ha rong betheta a ja atum ke hala ruling party atum phan angnu ke pudun dedet le hala hemsu nang piji pu penang nang cancel pidachi palai hu ke binong ke election hot ke son ning ke kertang a lo ke lo teng ke athema lai hu ki pi ke alang litum le na pi lidet le lage government na scheme le lage alang litum le rem thu de seta ni litum seta lage pi thu bom yi gen te la si ni litum si lai hu ya scheme da non ki pipo la posi moni da tum mo phita ni litum along ke wang sangrang rede ji phan alang litum tan ni tum along nanga singki che than pe me bom lo non ke la pu yo chuki hola pension jit kro karbiang long live nilip MSC constituency ka parlo koilamati hawar borjana long kedam tang jami poni phai kre player ni ASDC aro kimi ki sengpon ASDC nilip constituency mai phu mai sonti so pen ka chepang pu pon aro kimi ki senga mai long em barim rajendra long pi edison ti so debenteron la pen rong asar soi rong pi tum chitong do mai long rajendra rong pi kaning je tengke kewang jilangar ni karbiang long constituency tinar lo mate atokanu adima long ASDC songa ja kong kapang tang pon vergia phanpura dude sang si cyclone pon bomlo lapen kedam tangar ni karbiang long autonomous council along ASDC kachari bom hut ili tum ko sonsi kachirap kachito pen ja kong kachapang tang pon ma la son thak thak si non kewang journey sitame chipang tang pon thekna pupusi melong ninje pon la sophie koilamati borjan ASDC roki misetame sengponsi lirush tiso maipu joyrong piaphan dun maipu lapen rajesh rong piaphan kongchung dangal pu pekponlo koilamati pen samson inti karbiang long live karbia khayang bong ki ongdung owe ki miatum methang arona tang kacharli kavidet penajok methang arona tang abangke nangvir bomlo lasi karbia jutang jubat nim rokom ke choklim pen owe ki miatum ke than ke mum ponjia phan dongmukak rasinja klamalong adama sararon neng pineng sokaching ki lapen musra ki hirase ke lapen kachipate ninia pharman paman pon KCS tekilang jun hawaramaya tum chipatir piponsi dongmuka grasinja klamalong kedam tang jangmi poni phai kre ki thompen krepli nini aparman adamasar aron ning pining so kachingki lapen mosra ki hir seki ki pi lapen kachepatia jamek paman pon KCS tekilang jun hawaramaya maipu biren sing teron kongjun bang dhonrong pia tumpen danglo klembang phu bang pia tumpen cherap chetosi bang swasai dengpon lo Bangso se kelapen kacepate kibi ponangko alam the kapachini pona theke karbiatum ajutang along kacherap het adamasara hud kachihudi nengpineng so kachingki lapen mosera ki hirta ke thek akinang sot pu matha ponsi owe kimia tuma phan kapachar lijia phansi towar thopon lopusi KCS tekelangjon hawara maya maipu biren sing teron nangpachini don hawara mai mane la tekelangjon hawara mai phan chini lo owe kimi tuma phan nitum tekelangin junior committee secretary president ben senglok chun bang to men senglok member som an ben la so teng lai phone ke pa do bang ke la no ui kimi to man kang thur ponji la so kang thur ponji si ka chisiglo la so chisiglo ben ko an nitum ke mang ko an ma ke bang gi alang tu bang ngoni de lo senal ke bang andap alang nitum thek lo chari lo pen ning thelo ta pen nong ita la tum long kon do si ning thelo ta do
KSS teke langjun hawara mailong pangrum pet ingkora hini aterang do. Bangso ang bongpen kre hini aterang atum bangso seke kacipi lapen kacepatia long cetong don lo. Laso ang bongpen si kacepa haiduna tumaphan nong e pipa jirpon lo. Tarik ke kathom yang mipo ceklu ni tum dak seke kepi mate training kepi seke kepi mane ni tum kethan kecimum kecok kia son an ni tum teke langjun Jurnal Komite angkang angbong kidoan aini tamphan kecing si ke than pon bangke lahan lo seke ki pipon ke ning pi ning so ka cingki lapen adum thu bang militum ki pi dum thu bangke lake masra ki hir bangke lahan lo komai me to bangke ta sampe nange plang tum nadu pen komai me to bangke plaguk ati pen nange man tum nadu lapang so adun thu bangke thom cepati mate seke ki pipon abangke lahan lo je ada masar cihut keceput along piso kang harbong pencenglok ke patini pencenglok ajoni phaben cenglok ke pangri lapen hape suriso ceton pinan taso harbong horti kecihut keceput mane kecuhuti kecepusi laso aseke kipipon lo Dong mukak pen semsing inti karbiang nong live. Tangti pinya daba Abirta kelep onsi kang tonik lo dumi thak me kardong.